Malɛ, malɛ. Mal kɔn dee kɔn share kɔn iti ci bɛrɛ ti. Dee ni ci ban. Tani share ya bes ko malɛ. Gɔaa, ti lɔc tɛth, kɔn di ci ben ban jɛ tok, canɛ jɛ share. La Ta̱a̱ kɛ ni cop diɔ̱k ni da̱r rɛw ti kɛ ti ŋuan ni nɛn kɛ social media. Lanɔ wä dee riet. But canɛ go̱rɛ dee ŋa̱t yɛ thin alɔŋ. But tëë mi go̱rɛ dɔ̱ŋ dee kulɛ ka̱n jɛ la luäk. Kä da̱ com bä kä kɔn diaal. Kä kɔn diaal tɔ social media. A wä kä Nuer community kɛɛliw. Ci ruac mɛ dee wä kä nɛ tin, ti la ji̱ luaak Kuɔth ki ji̱ ŋäthä ki kɔmi a Christian ɛn ran Christian dɔ̱ŋ dee, ŋa̱th dee wä tekɛ dee wä kam di̱i̱n Kuoth. So like tëë ni la Christian kɛ ni ti cɛ Christian, but mi ji̱n Christian, dee ji̱n Christian kɛ lɛt ku kiɛ kɛ tin tuɔɔk. So luäk dee wëë kä nɛy diaal ti nɛn ti la Christian kiɛ Christian kiɛ nɛy diaal ti ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. La mɛ no̱ŋ raar walɛ mɛ dɔ̱ŋ go̱o̱rä bä riet kɛ jɛ mɛ ta̱a̱ gua̱l lat ɛ tɛ bä nɛ raar kɛ lat. So te video mi cɛ nɛn video dämaar mi cɔal i̱ Bol Tɛr. So video Bol Tɛr jɛn bakɛ jɛ mɔ mɛ dɔ̱ŋ dee bä riet kɛ kɔrɛ. Ɛnɔ la mɛ no̱ŋ riet ɛ wä nɛnɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛth la duɔpɛ ca ci Bol Tɛr cɛ video cɛ loc kɛ jɛ. La kɔn diaal yɛn i̱ diaal tin kɔn tin dɔ̱ŋ kueth yɛn kä social media, kueth yɛn Gatluak, tin cɔl rɔ Christian ɛn buɔ̱n kä prophet ni la dɔ̱ŋ ruac ni ji̱n la kueth ni ji̱n instead of nɛnɛ bi explain ni jɛ. Guɛ jɛ kanɛ ŋa̱c jɛ nɛnɛ i̱ mi gɔaa. The reason cɛ gɔaa kä jɛ wä nɛnɛ, yɛn mi ŋi̱i̱c yɛn a kɛ ruac Kuɔth go̱o̱r yɛn ina. Kɛ ji̱n mi go̱o̱r ni ran ram mi ŋi̱i̱c puɔ̱ny bɛ ji̱ guic kä ta̱a̱du kɛɛliw kɛ ciaŋdu kɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ jɛ. Yɔm cɛ ji̱ guic cɛ ji̱ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ji̱ ram mi teti kɛ ŋi̱i̱c kä mi jɛ mi jäl kɛn kɛɛl. A jɛn dee ji̱ kulɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ jɛn dee kulɛ guic ɣöö nɛnɛ mɛ lät mɔ thuɔ̱k. Ɛnɔ gua̱thnikun diaal thil yɛ päl piny. A walɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi Bol Tɛr ba la̱r tɛ luaac kɛ ta̱a̱ cɛ video kiɛ ta̱a̱ cɛ ruac kɛ jɛ. Ruac ɛmɔ jɛn a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bia ruac kɛ jɛ yɛn ila Christian ti cɔw rɔɔdun la ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn ji̱ Kuɔth ala thuɔ̱k. Kɔ mi go̱o̱r yɛn na ɣɔn jɛ kɔ bia explain bɛ wä lɔc ram dɔ̱ŋ kɛn wä lɔcdɛ ɛn mɛ go̱o̱r ɛ thiec. Kɔ liɛŋ ciɛ kɛl. Okay. Gat bum mi cɛ lat ɣöö nɛnɛ tëëdi kuɔ question kä Bible. Ɛn thil duer mi nɛn thin cäŋ kɛl. Jɛn ji̱ ram ɔ mi liŋ ɔ tikɛ ji̱th, tikɛ lɔc, tikɛ wi̱c, tikɛ ta̱a̱ kääp kɛ kɛ jɛ. A ji̱n bi wä guic ala ji̱n ɔ nɛnɛ mi lat gat bum ɛ thuɔ̱k wala ciɛ thuɔ̱k. Kä ji̱ ram ɔ mi kula Christian mi gaŋ Bible ɔ kiɛ gaŋ Christianity. Mi jɔɔc ɛ wi̱c gaŋ kɛ gak ci bi explain jɛ. Wi̱c ci gat bum cɛ win. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ɛn kueth ni jɛ, wi̱i̱ ɛn lan ɣöö nɛnɛ cɛ fail, wi̱i̱ ɛn lan ɣöö nɛnɛ negative ni jɛ te nɛnɛ ci explain kɛ, okay, let's say gat bum kuanɛ lɛl jɛ bath, ɛ jɛ ram ci bath. Yɛn go̱o̱r yɛn ni di bath wal go̱o̱r yɛn ni di kɛn bath. Kä ruac Kuɔth. Go̱o̱r yɛn ni na kop na ben kä Kuɔth. Kä mi lɛl tha̱a̱ŋdun lan ɣöö nɛnɛ gat bum bɛ li̱w, gat bum bɛ te nɛ ŋu nhɔk yɛn ni lɛl li̱w kɛ jɛ mɔ kä go̱o̱r yɛn ni jɛ ŋu cia nööŋ ni jɛ rɛy Kuɔth ɔ. Mi jɛ jɔɔc nɛnɛ cɛ Kuoth cɛ kui̱c. Ŋu cia explain jɛ mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdɛ kɛ jɛ kɔn nɛnɛ. Whatever naŋ yɛ run wäl, Naŋ yɛ run dhieec cä kueth go̱r. Ŋu cia go̱r bia lan jɛ lɔcdɛ mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ bi gat bum bɛ ŋa̱c ala thok nɛnɛ. Bible ca gɔ̱r kɛ gua̱a̱r. Ko the point ɛlɔ̱ŋ dee gat bum kɛn min ka̱n liŋ kä jɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ɣöö Kuoth thilɛ jɛ. Kuɛ question ni Bible ɛlɔ̱ŋ. Dup kɔn nɛnɛ ca Bible dee question kiɛ ca Bible ca dee lat jɔr kiɛ ca dee kueth. Ɛ yɛn biɛ kulɛ lat la yɛn ɔ. Mi lar yɛn ɛn gat bum bɛ li̱w, gat bum cɛ kuäär Gambɛl bɛ jɛ, gat bum, na mɔni cia fail. Nyuuth ni wä kɛ yɛn fail rɛ. Ko thilɛ yɛ explanation mi dɔ̱ŋ dee yɛn a go̱o̱r bia gat bum bia nöŋ kɛ jɛ rɛydun. Ko yɛn mi ti yɛn ɔn go̱o̱r yɛn ɛn na. Lat yɛ ruac Kuɔth ko mi na ben kä Kuɔth. Mi la yɛ ruac Kuɔth ko bi na ben kä Kuoth. Kä jɔcɛ ko nɛnɛ wä yɛn kuänh ni na, ɛ jɔcɛ ti than a lat nɛnɛ bi gat bum bi li̱w. Nɛy dee go̱o̱r yɛn kɛ lɛl yɛn go̱o̱r ɔ bia ram, bia na näk rɛydiɛn. Ba yɛ kulɛ luäŋ li̱eŋädɛ. Ni ji̱ ram mi lar mɔ nɛnɛ ji̱n bi gat bum nɛnɛ bɛ li̱w kɛ yɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ji̱n ram mi lar ɔ nɛnɛ gat bum cɛ bi Gambɛl cɛ bi luäŋ mi ruacɛ. Joc ni nɛ Kuoth raar wala joc ni jɛ raar tɛ wala no̱o̱ŋ ni jɛ rɛc ɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn diaal mi go̱o̱rɛ ɣöö loc ran luɔr. Canɛ jɛ loc kɛ päl piny. Okay. So tuɛn cɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ waŋɛ kɛn nyin luaak Kuɔth rɛ ba lɛr Kuɔth tënɛ kiɛ Baibol tënɛ kiɛ tënɛ nɛ. Kuɔth thilɛ mi ŋäc mi rɔ̱ŋ, thilɛ ŋäc mi rɔ̱ŋ thin. Min cä fil lan ɛn mak ba fil, ba Kuoth ba pal lan, kiɛ cɛn ba pal lan, namɔ ŋäcä kɛ ruac lan mak. But min kɔ go̱o̱r lar yɛ ɣöö nɛnɛ. Mi jɔcɛ kä nhɔk yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ. Go̱o̱r yɛn ɛ na, yɛn ji̱ Kuɔth. Ɛ nhɔk yɛn ɛ nɛnɛ luc no̱ŋ yɛn ɛ na kä Yecu, kiɛ no̱ŋ yɛn ɛ na kä Kuoth. Cɛ gak cɛ go̱o̱r nɔmɔ ni dee tha̱a̱th pɛl gɛ. Cɛ kuëth go̱o̱r, cɛ gak go̱o̱r, cɛ lat jɔr cɛ go̱o̱r. Cɛ walɛ mɛ bä gɛ raar ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Cɛ Mister Bolter, cɛ lɔ dee tɛth kɛ jɛ. Video, jɛ ta̱a̱ la loc kɛ video. La Christianity. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dee mɛn da̱a̱n. Bi loc kɛ duɔ̱ɔ̱p luth ɛ ci ma kuëth. Okay. So cɛ lat yɛ bä gua jɔc ɔ nɛnɛ. Instead of bi kuëth ni ji̱n, ɔn kɛ bi explain ni jɛ ma kɛn ɔ loc Gatluak ɔn lat dɛ. Dɔ̱ŋ bi Gatluak rɔ kɛ jek mi kɛ bi thin kɛ pɛl nɔmɔ. Rɛw ni nyɔk te ran kɛ freedom kuɔ dee duɔ lar. Te ran kɛ freedom kuɔ dee ruac, te ran kɛ freedom. Ɛn mɛ go̱o̱r ran dee ran lar dee lar. Thilɛ yɛ right kɛ bi ran jiök nɛnɛ cu ruac kɛ kui̱ nɛmɛ kɛn. Ci ran bi jiök nɛnɛ cu ruac kɛ kui̱ Baibol. No, cɛ lɛt nɔmɔ. Mi nhɔk jɛ thiec jɛ nɛnɛ thiec jɛ Baibol kɛ kuec question, a kuec question. But ji̱n puɔ̱ny ni luɔ̱ny ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ wä lɔc ram dɔ̱ŋ kɛ jɛ. Okay. Ɛnɔ nɛnɛ bi kɔn rɔ ran kueth kiɛ ba riet ci rɔ di lot banɛ kä lat. Which is bath yɛn ɛna. Ba jɔc kɔn i̱ diaal tin go̱o̱r ɔ nɛn dee Kuoth dee kɛ ŋa̱c. Bi ran guic kɔ Kuoth ca nɛŋ nath ala thok. Kɛ ɣöö ram mi ku Baibol ɛ ŋi̱eec lat ɛ nɛnɛ bɛ Gatluak näk. Ram mi ku Kuoth lɛ, ram mi ku Baibol ɛ ŋi̱eec min no̱ŋ nak kä Kuoth lat ɛ jɛ nɛnɛ mi cɛ Gatluak, Gatluak cɛ kuäär Gambɛl bi jek. Lɛl tekɛ lam instead of di luɔ̱ny ni Gatluak jɔk. Mi cɛ kac raar kä Baibol kɛ go̱o̱r ni na cɛ thil. So canɛ jɛ ɣɔn gua̱a̱ ɣɔn nɛnɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci Kuoth muc kɛ wi̱c diɛ question, whatever. Jiɛk ɣɔn mi gua̱a̱ diɛ thiec. Cɛ jiɛk ɣɔn nɛnɛ diɛ question. Okay. Thil mi jiɛk mi te thi̱n cäŋ kɛɛl. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ ɛn raan kɛɛliw. Bɛ dhil ŋäth ɣöö nɛnɛ mi ti̱i̱ kɛ mi guic ji̱ thiecɛ cu dɔl gɔ̱ thiecɛ. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Bɛ thilɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri lɔ̱ŋ ja̱thin. La raan a guic nɛnɛ mi thiec raan nɛnɛ tëëk riɛŋ te thi̱n. Ram ci thiec ɣöö ni nyɔŋni jɛ lätdɛ mi guic jɛ gakɛ jɛ ciɛ thuɔ̱k go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ wä lɔcdɛ kɛ jɛ. Instead of nɛnɛ bi kueth ni jɛ kiɛ bi lan ni jɔr thil guam bɛ rɔl a gɛr kɛ jɛ. Rɛw dɛ nyɔk bä, yɛn ni diaal la Christian, ki ji̱ lɔ Kuɔth yɛn rudun yɛn diaal. Lɔ dee cɛ tɛth ɛlɔŋ. Ta̱a̱ cɛ nɛn kɛ jɛ mɔ. Ta̱a̱ cia cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ta̱a̱ cia rɔdun jɛ nhial kɛ jɛ mɔ. Ci lɔ dee tɛth ɛlɔŋ. Ku thiec dee la wä kä yɛ. Mi la nak kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Ba na cuath, barkɛ na, nakä na. Jiɛc nhial, ciar jiɛc nhial kɛ jɛ mɔ yɛn a nikɛ ŋu kɛn yɛr jiɛc nhial, ŋu yɛr a jiɛc nhial nɔmɔ nakä yɛ kiɛ nakä do̱ran. Ŋu cin support bä thilɛ yɛn pɔr pɛn ni ti kɔn. Mi li̱w do̱ran nakä jɛ. Kɛcɛ cia kɛc kɛ jɛ kɛ lɔ bom pal mi jɛ la kɛc kɛ jɛ, mi jɛn kɛcɛ la kɛc kɛ jɛ kɛ do̱r kɛ kuan tɛran. Gambɛl mɔ dee kɔn mal dek thin. La cu kɛc ni ji̱n kɛ ram mi ŋi̱c ji̱ thil bɛ lɛl ji̱. Päl ram mi näk ji̱n ciaŋ. Wäär kɛn cieŋ dɛr, näk kɛ gatdu, näk kɛ nyimuɔr, näk kɛ pastor, näk kɛ diket, näk kɛ ram la kuay, näk kɛ yuɔth. La mi go̱o̱rä jɛ nɛnɛ bia kac nhial, lɛl kac nhial, kac cia kac nhial kɛ jɛ ma nɛnɛ kɛ cäŋ ci riɛk tuɔk kɛ jɛ Gambɛl, lɛl kac nhial kɛ jɛ. Wanɛ jɛ la thok nɛnɛ dee yɛr run mi gaŋ yɛr run. Gaŋ cia rɔ gaŋ jɛ mi cia Christian ti gaŋ jɛ munu. Mi jɛn gaŋ la yɛn. Community dan gaŋ jɛ. Kɔ community ji̱n. Community puɔ̱nydu. Mi jɛn gaŋ la yɛn Gambɛl la gaŋ jɛ gaŋ munu. Dee a gua̱a̱ lɔŋ kä dee Kuoth. Dee a cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ji̱ puɔ̱nydu ca dee lar wä nɛ ji̱n ko ci do̱ru ci gaŋ ci ka̱ny nhial cu ko̱r ci lo̱du jiɛk. Ɛ ji̱n ci ji̱n Christian. No. Christian ni kɛn nyiŋ kɛ nada. Gat tɔn waŋ kɛ ni. Ka Akobo na tɔn nak kɛ tiɛl kä kan ka Akobo South Sudan kä laŋ kɛn wänɛ kɛ rɛy lɔk muɔtɔt wi̱i̱ diaal tɔn kɛ diaal kɛ tɔn waŋ kɛ cuath kɛ mɛ tiɛc. Cɛn reaction dun cɛn nɛn. Bi reaction dun wä nɛn ca Bible ca question. Gat ɛn a rɔ ni lɛ thok kɔn jɛn moc kɔn riɛk ni mɔ. Ɛ wä ca duɔr thiec mɔ jɛn näk na lɔŋ ɛ Gambɛl mɛtɛ. La kuar kɔn tekɛ parliament bi bär ruac, bi bär ruac, bi bär ruac. Bi kɛn bä raar jɛn question thiec kɛn. The same thing jɛn ca na ŋi̱i̱c jɛn ɛ diaal. Wä ca duɔr thiec ɛn a te muth ci ran thiec. Thiec gua bä ram lɔŋ bɛ luɔk. Mi ci thiec bi la lɔcdɛ. Ba ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ nɛ mɛ ci mi jiɛk nɛ mɛ mi jiɛk. A jɛn gua thiec kɛ jɛ. Cäŋ mi guic ji̱n ɛn mi kɛn ɔ lɔcdu la ji̱n thiecɛ. So min go̱o̱rä bany piny la message kɛ yɛ Mister Bol. Com rɔɔdu maybe dɔ̱ŋ bi kɛn ta̱a̱ la luɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ bi kɛn nɛn kɛ ji̱. Tɛ lɔcdɛ kɛ ji̱. Which is ci rɔ gɛr la thok yɛn Christianity nɛ mɔ. Duɔ̱ɔ̱r mɔni dee ran jakä wä list. Dee ran Kuoth dee ran a nhɔk dee ran jɛ mi kɛ yɛn dee thɛr jɛ mi kapä kɛ ji̱ kɛn in di kueth ni kɛn ni tin lat ni ran jɔr. Thɔr ci Christian, Christian is ram mi ka̱ny. Ram tekɛ päl lɔc piny. Ram mi ca lat jiɛk. Kä mi ku kɛn a päl kɛ mi puɔ̱ny Yecu mi ku a päl mi ku lɔcdɛ kɔc ni kɛ ni di cik duecä. Mi jiök gua̱n nɛnɛ. I̱ kui̱c kɛn mi lät kɛnɛ. Ram mi duec ni ji̱. For example, ram duec ji̱, yiɛth ji̱, duec ji̱ kɛ puɔr ji̱ kɛ musmar, yiɛth ji̱ kɛ thakin, näk ji̱. Let's say yɛn Christian ni ran kɔn jiök nɛnɛ ram mi kui̱c ni mi lätdɛ wala in nyi. Kan ŋa̱c dee yɛ luɔk ɛ wä rut yɛ. Kä puɔ̱ny Yecu kualɛ pal jɛ mi kula Kuoth, mi kula gat Kuoth. Jiök ɛ gua̱n ɛ wä nɛnɛ. Nɛy tɔ kui̱c kɛn mi lät kɛnɛ. Kɛn gaŋ ni jɛn. Kɛn loc ni jɛ bäkɛ näk bä nɛmɛ lɛl ni näk kɛn ni kui̱ny ŋuak kɛn mɛn bla gak kɛ kɛ. I̱ ko̱ ca duec kiɛ ca lät kä mi jiɛk. Yɛn mi gui yɛn ca lät kä mi jiɛk Gatluak. Ci Gatluak yɛ lät kä mi jiɛk la thuɔk. Rɔ̱ŋ ɛ ko̱ nɛnɛ dee yɛ loc ni jɛ kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ ba wä lɔc Gatluak kɛ jɛ bia Gatluak luɔc rɛy Kritho kiɛ rɛy ci kuäär Kuɔth ɛ te yɛn thi̱n. Instead of kuäär ni yɛn lat yɛn ɛ jɔr bɛ jɔɔc ɔ nɛnɛ Gatluak mi latdɛ ɛ thuɔk. Ku yɛn prove ni jɛ kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn. Kɛ cɛ ni ŋäc Baibol lɛl kɛ jɛ kɛ gak. Cɛ ni ŋäc Baibol i̱ kueth. Cɛ ni ŋäc Baibol kiɛ Kuoth nɛ bi ɣɔw ci kueth jɛn ba ji̱ luɔth kɛ jɛ mɔ ciɛ jɛn. So ko̱nɔ wanɛ rɔɔdun ko̱nɛ nɛ bia Gatluak luɔc jɔk kɛ reason ni kɛnɛ puɔ̱ny ni kɛ ti jɛ thiec. So Bol Tɛr ci lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱ lɔŋ com rɔɔdu. Unless mi nhɔk yɛn dee yɛn Bol Tɛr dee yɛn a jakä dee yɛn nyin Gatluak dee ka loc jɛ la jɛn. Dɔ̱ŋ bi nɛy di kɔŋ tin guic ni question ni Gatluak. Dɔ̱ŋ dee Bol kɛ luäŋ mi kuäk kɛ challenge jɛn. So the rest kɔŋ ci di ni kueth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛ anger like mi ci gaak bi duɔl wä ci gaak ki rɔɔdu pal piny. So nɔmɔ go̱rɛ jɛ lɔŋ nɛ dee kɔ lɛ thin. Tin kɔŋ. Cɛn a go̱r bä kuɛn gua ba yɔt a gat bum ni ruac kɔn jɛ. That's fine. So mɛn go̱r a ɣöö nɛnɛ yɛn. Kɔn rɔdun kɔ bia rɔdun liŋ. Ti kɔn kɛ ti ŋuan ti bee ti bä nhiam dan kɔn Nuer community. Ci kɔn bi lan cɔk cɔk yɛ ti ti. O ŋaŋ ŋak kɛ ŋaŋ nɔm ni lɛl kɛn mɛn lɛl kɛn mɛn. Okay. Canɛ kɛ päl. Okay. Canɛ kɛ lɛ mɛn päl. Yɛn Christianity ni Kɛn Christian in tin dɔŋ guic ɛn ɛn ca Bible ca question ci lɔcdun jiɛk a lɔcdun a kɔc. Gat bumbä kɛ ni ca ni ri jɔr dun yɔr ɛ lɔcda a kɔc. So ba yɔr ɛ kä canɛ jɛ gɛk a topic mɛ. So canɛ jɛ gɛk gua̱thni kɔn diaal mi ji̱ ram mi nhɔk do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ lɛ gui̱ni cuɔc cuc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ kɔn canɛ wi̱dan woc kä ti diaal ɛ ti. Ca canɛ lɛ focus kä mi ci kɔn jɛ kɛ kɔn Nuer community ɛn ɣän lat kɔn ti yɛ ti canɛ kɛ päl. Canɛ wä kä mi ci kɔn jɛ kɛ. So jɛn ɛmɛn go̱o̱rä bä lar kɔn ɛ ti ŋuan lɔŋ ti bi tuɔɔk ti bi ben. Kɛ ni̱n ti cɛk ciek. Tɔrɔ can lɛ gui̱ni kɛ can lɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ. Dee kɔn do̱ran gaŋ jɛ mɛ. So mɛ kɔl lɛ go̱r nyɔk ɛ bɛny yɛ la message juak yɛn Christian jiɛ ci cɛ rɛc dun jiɛ nhial kɛ jɛ walɛ. Go̱r jɛ ban yɛn kɛ guam cɛk ciek. Kɛ guam cɛk ciek bɛ tɛm bi tuɔɔk rɛy Gambɛl. Kä ta̱a̱ bɛ tuɔɔk kɛ jɛ cual lɛ pal jɛ nɛy diaal la cual kɛ gaa diaŋ kɛ ram la yuɔth mi te Gambɛl lɛ rɔ dun jiɛ kɛ jiɛ cɛ rɛc jiɛ kɛ jɛ mɛ lɛ lɛ kɛc jɛ ba ŋa̱c nɛnɛ. Okay, you feel that. A lɛl jɔc ciɛ feel. Kɛ soon as possible te mi tuɔk rɛy Gambɛl. Kɛ gua̱m cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ. Lɛt kɛn thin ɛ tɛ but kuay lɛ go̱r ɣän nɛ ta̱a̱ cia nyoth ɣän lɛl jɛ nyoth kɛ cieŋ. Ci riɛk tuɔk jɛ rɛy Gambɛl. Ya dɔm many mun gac go̱r. So bɛ jɛ nöŋ kɛ minute tɔt wala 1 minute kä ruadɛ. So kɛ 2 minute mi tim lar kɔ bä jiɛn. Ya ɛn bɛ jɛ nöŋ nhial. Oh, Amber request. Let me bring this guy. Yeah. Ɛn ca mi gua tuŋ bi kuoth kɛl kɛ jɛ ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. So jɛn a go̱o̱rɛ lat a yɛn ɛmɔ canɛ lɛ gui̱n ɛmɔ ben wä nhiam mɔnɔ. So ɛn bi kuoth kɛl kɛ yɛn dial wä ni kun dial. Thank you.